non ke iningle arong pik pusita masap ka fere do kok titiglo athe labangso aning karong a joine pen moko pilone ka chitunang ji labangso ke matha do kok titiglo ahok pet neluk bik tai mathematics subject bon sitame apor nang leletangte komat mara phansi ke calculate nang jima nining along sidolone komat ne aning ang thinalong nangli phuche pohoi pen nangli me ke janga beching hoiri moarni si hala bang somonit nangli kailong pen dam juilo pulutangte nangli me ke janga pohoi dokokta nangli mek jang thek thedet po bihek angko ke kijui iason kijui ia hormu pensi ne jui ilo bonta non theo apor ke ne methangsi eson kijui ia hormu ason nangman detlo komat ne abang phu aphan kar I pika joine pen nangli kai phan masapta chelar deri nangkar I nang akinang jia so nang chini po moarni si halabang somonit lo nang ka chelar piji nang ne kaelong wang pen ne eson alam thechi chini lo ne non ke dobom ne ot ni dur ko anma ke me lapen anso sesi puthot ke me thunang alang po alam the bang ade bang ang hopen ne karjudun long so arlo atum ke plang ki phi ke the kere tangka maha ke dosi ke langpu bonta ne ke thek dun long ke ong dong so arlo atum inut a ot adur ke me sena bang phua phansi kai ke ta kiri mantune ke hala somonita e phan la an akenang sot akama wedet titik itum ko anma alang phan kache matha chinilo nona kaelong mobile ki eson akenang sot hormulokpu lasi nang pen kachetong nang jita akenang sotlo nang pen kaching ki kachethan nang jita akenang sotlo bon sitame ne phanang kachetong jarni nang mobile chewanderi athe nang phan lam sini nang chethanji irideng jongsi mobile dolo portante adunga phan keteng ne detsi achara phan kiarong titi aning ang thin kiru aning ang thin kirun halabang somoni da tumsi aning ang thin ruji aning ang thin runji kai ke anut ka prek aning ang thin ki biji aphan ke matha bang phuatum ke thek long ke me koi cheda sota ching bar pet saide bon sitame komat ne abang phuabang milur kai ilo lapen komat ne abang phuabang hem kai ilo